faufile de ses rêves plus que de solitude. Sans chemin de trêve ou bonjour la lassitude. Celle qui finit que l'on crève sans connaître le prélude d'une vie bien faite sans être écriture. Jamais gris de fête mais ivre de futur. Marche ou rêve. Soignant des mots par la simple phrase, des mots de société depuis longtemps identifiés, des mots contractés qu'apportent ton marché, même les poètes ont nos mal aux pieds. Marche pour elle, avoir le droit d'exister, l'existence elle-même n'était que futilité. La morale voudrait que quiconque dans l'oisiveté serait un fardeau pour la société. Des scénarios de vie en programmation, orientés par le dieu du petit écran. On est loin d'Alexandre le bienheureux, qui se contentait qu'il éveille un peu, mais qu'après tout avait compris l'essence même de la vie. L'artifice sans cesse nous poursuit, avec lui, l'onirisme s'évanouit.